Assalamualaikum, kembali lagi di Asngat Kaligrafi. Hari ini saya mau mengirim ini ke daerah Lampung, daerah Bunga Mayang, Kecamatan Bunga Mayang. Beliau pesan di marketplace, dimana saya buatnya ini terlalu lama. Dimohon maaf sekali kepada Bapak Gunawan selaku pemesan ini, karena saya juga mencari ketenangan seperti itu. Oke, lanjut saja terus.
Dapat.